acabamos de llegar, ya estamos en el hotel, instalados. Esta es una habitación que es la de Blon. ¡Madre mía! A los reales les han puesto una tienda de campaña ahí abajo. Verga, este hotel, güey. ¿Qué pasa antes, tío? Me da mucho de la cara, tío. Es que, claro, ahora me grabas siempre los momentos así y la gente dice, joder, qué giga es. Pero, tío, me da mucho de la cara. De hecho, creo que en la regional tengo un vídeo de estos que no han salido que sales tú quejándote también de algo. Tu ojo, borato. ¿Qué quieres hacer, la en la prisión? La piscina me da por los niños. Las camisetas, tío, son falsas todas, tío. Ahora las yo quiero hacer unas declaraciones muy duras, pero no es para todos los públicos, así que espero que lo cortéis. Estoy pensando en las declaraciones. Las declaraciones son el. ¡Zarandeadla! ¡Le he caído genial! ¡Me he querido matar! ¡Genial! ¿Dónde está Sweet Pain? ¿Dónde está Sweet Pain, tío? O sea, ya me estoy mosqueando. O sea, ya llevamos aquí un montón de horas y no he visto a Sweet Pain. Tengo la teoría de que no existe. No está, no está. Y estamos todos aquí, mira, puede grabar y Sweet Pain no está. Sí, estamos y es al único borracho que no conozco en persona. Y no está, no aparece, no existe, tío. No Sweet, no Party. ¿Alguien ha visto a Sweet Pain? Vamos a preguntar, vamos a hacer una encuesta. Perdone, ¿ha visto a Sweet Pain? Se la ha tomado muy en serio. Se ha ido a buscar a Sweet Pain. Me das GoPro, por favor, dame GoPro. ¿Qué tengo para comer? Para venderla. A mis niños, los cuatro niños. Yo quiero comer, hasta que no venga Sweet Pain no nos ponen la cena. ¿De qué? Pero es lo que estaba fumando. Ah, vale. Sigue fumando, ¿eh? Lo ha escondido el tío. Smoking. Este ritmo latino bacano, bien listo, mi hermano, asiento. Nos vamos a acercar a esa. Uf, hay una charanga de vivos ahí que. Nada de bailando. Tío, tienes puta intro. Creo que voy a besarla.
eso que a tu clan le provocó un infarto. Así que ten cuidado porque te mando al geriátrico. Y está bastante claro, loco, que vengo y les parto. No anco, no cido el estilo con lo que traigo yo. Por eso, loco, ya lo sabes, mira cómo bailo. No dan lo necesario para poder pararme a mí. Por eso mismo en la tarima les hago pastrami. Para ti, el flow que yo derrocho, loco, ya lo sabes, voy a hacerlo siempre. Vean, me abrocho y no me toco. Por eso mismo yo lo noto, fluyo bajo el foco. Está bastante claro, suelto con pete y no me equivoco. ¿Quién coño puede soltarlo con estas líneas? No soy un bastardo, yo sé que tienen envidia. Saben que yo ardo porque les golpeo la tibia. Me cargaré esos cargos, ya lo sabes, me dan tirria, que se piren. ¿Qué coño está pasando en mi mente? Que le tire otro porque ahora le tocará al siguiente. Me encanta cómo me graba porque encima voy todo ciego. Pero les golpeo en la cara, ya lo sabes, hasta luego. Aquí en la habitación de Ante, que como veis es muy modosita y muy ordenada. Aquí estamos, tío. Opa, cómo te gusta salir sin camiseta, ¿eh? A ver. Cómo te mola, ¿eh? Escúchame. Te mola que flipas, ¿eh, Ante? Escúchame. ¿Qué hora es? Ah, sí, la hora de la fama. Definición gráfica de rap real. Ewok. Ewok. 4520, estoy nadando, luchando por un sueño, voy contra corriente. ¿Qué me están diciendo cuando van esos despojos? Y yo los miro a los ojos y sé que mienten. Y sé que mienten. El flow está en la casa enfrente. Dando un X para todos los pacientes. Luchando por nadar siempre a contracorriente. Me encanta hacerlo con el tacho, macho. Ya verás que entonces yo llevo el average y voy borracho. Me llevo la ventaja, socio nos patrocina, no hay divorcio. Yo estoy casado siempre con estas rimas. Negocios sucios no me importan. Yo mientras tanto siempre la dedico para toyacos, para tontos, para el porro. Esta es mi generación, chavales. Esta es mi generación, llamo 013, tacho. Salí del equipo. Yo, la generación. Moneymaker, cabrones. Republicanos. Las Lunakis, el flow está en la casa. Parece ser, tiene buena pinta. Igualmente puedo golpear a ti y a toda tu quinta. Mil plan puede ser más diferente. Te golpeo en el vientre, ya lo sabes, loco. Yo no traigo tinta. Mica, lida puede ser más exquisita. Porque cuando pillo el micro suelto pura dinamita. Yo creo que no aseguran que su corazón palpita. Pero todos piden ayuda, compadre. Y se buscan chicas. Yo no me hace falta nada. Ya lo sabes, fácil. Parece ser que sí, que la conocí por un taxi. Imagina la mierda que tengo. Soy Yamakasi. Te doy en la cara como quiero. Porque soy más ágil. Mira cómo se mueve. Tú ya lo sabes que no cede, los flows que yo traigo porque escupen a todo tu plebe. Por eso mismo, loco, ya lo sabes que reviento. Y cuando canto, ya lo sabes, te cuento lo que sucede. Equipo, te digo más de lo que sucede. 4-6-520 viene y da donde les duele. Que me están diciendo en el tercero, todas las plantas huelen. No tengo habitación y robo los carteles. Porque ya las seguridades son barbaridades propias. El cartel de Sinaloa no negocia con putos tontos que tienen la mente sucia. No renuncies a lo que quieres, furcia. Mi respeto por mi gente, mis hermanos. Voy al grano cuando vengo, marco un free, no es pagano. Yo no creo en Dios porque van de dos en dos, elegante. A Dios está aquí delante. Quieren decir que no son principiantes, pierden la métrica y la verdad que solo son farsantes. Vengo con mi gente desde el principio, voy yo. Cuando vienen como ese yo-yo, no me dan diamantes. Estoy comprando lo que quiero caro, pero para si tu alumbro yo como la luz del faro. Yo tengo el descaro que ellos quieren descartar y no me paro para imaginar lo que yo recaudo. La vida a veces da cosas que ni nosotros podemos imaginarnos. Es como un pez en el mar, intentando buscar su sitio. Me gusta llorar en el mar, porque es en el único sitio en donde mis lágrimas parecen pequeñas. Poeta. Si el horizonte estuviese tan lejano como tus labios de mí, el tiempo se separaría en kilómetros. Tú y yo, juntos for life 3MSC. ¿Por quién apuestas? Por mí. ¿Ganarás? No sé si voy a ganar, pero si no apostase por mí, apostase por otro, sería un poco tonto, creo. Apuesto por mí, lógicamente. Por Blon. Por Arcano. Escone. Franco Carter. Por mí. Por Arcano. Soen. Nadie. No. Apostar por nadie. Creo que es freestyle y quien tenga el mejor día ganará. Yo apuesto por el que mejor eche, pero mi favorito es Zack, desde luego.
Yo apuesto por Escone. Pues por Arcano y Escone. Por todos. Por Turi, que es el más burlado de todos. Contra todos. Juntos. Contra Zasko. Es evidente, ¿no? ¿Por qué? Arcano. Vete a. Contra Jone. Me da suda, ¿no? Contra Arcano en la final y contra BTA en primera ronda. ¿Por qué? Porque sería muy gracioso echarlo de los gallos y después volverme con NR3. Es una pregunta difícil, no me gustaría enfrentarme contra nadie, pero... antes. Contra el Zasko. No, contra Ziggs o contra Soen molaría bastante. La verdad es que no, aunque sé que Soen tiene ganas, el Soen me tiene ganas. Contra Sweet Pain. Contra el Beta. Una me da igual, la verdad. No. Contra Turi. Contra todos. No tengo especial miedo a nadie, ni tampoco tengo especiales ganas de nadie, o sea, que me pongan quien me pongan. Yo vengo a hacer lo mío. ¿Y tú? ¿A qué vienes? Contra Dani, contra Ante y contra Arcán. Contra Pablo, el hablón. Contra Zasko. Contra Jone. A ver, es que por una parte sí y por otra no. Entonces, me mola porque va a ser una batalla guapa y no me mola porque me va a ganar. Fix. El capullo aquel de John Lennon de las gafas, sí, el de las gafas de círculo, el blon. Porque sabe demasiado de fútbol y como me tire de fútbol yo no sé contestar. Me da igual, en verdad, pero contra alguien que a lo mejor no me haya enfrentado, o sea, que ya me haya enfrentado, perdón. Soen. Contra el Beta, tío. Me da igual quién esté delante, no importa eso. Contra Soen porque me tiene ganas. Contra el equipo, que es de mis mejores amigos, el cabrón. Contra el Kike y contra el Turi, porque ya nos ha tocado todas las veces. Todas. Contra Spoh, yo qué sé, Beta, Zasko y Sweet, que está más con ellos en el viaje y tal. Contra Navaja. No me gustaría. El mejor flow, yo creo que me decantaría por Zixer. Dani. Yo, Picha. Zixer. Hombre, yo soy bastante bueno, pero el Fixer, yo creo. Dani y Fixer, los dos me molan. Yo diría entre Dani y Fixer también. Fixer. Es una pregunta complicada, me quedo con Fixer. Yo. Fixer, sin duda. Fixer, RC y Dani. Fixer, sin duda, no hijo puta. Diggity Fix. Fixer. ¿Zasko o Zixer? Venga. I fall down again. I count on you to pick me up. Love me too. El mejor ingenio blon. Arcano. Blon. Arcano. El Chemi del puerto. Escone. Escone y Arcano y blon. Arcano. Escone. Pain. Escone o Swiss Pain. Arcano, Escone y Zasko. Escone también. Yo. Escone o Arcano. Escone. Mejor métrica, a mí me mola muchísimo la métrica que sigue Dani. Zasko. Zasko. Venga, vete a. Lo de las métricas son muy abstracto, ¿eh? Ya, la estáis liando. no sé, tío. ¿Quién, tío? Ante. Zasko. Yo también. Zasko también. Beta y Zasko. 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 Yo. Zasko. Zasko. El Zasko, venga. Porque sí, la supermoda. Zasko. Zasko. Carisma Arcano. Escone. Arcano. Escone.
Carisma, yo. A tope. Franco Carte. El Ante. El Equipo y Soen. ¿Soen o Arcano? Carte, loco. En cuanto a comerse el escenario, Escone y Arcano. El Escone. Arcano. Arcano y Escone también. Franco Carte. Ah, tío, que todo. Escone, va, pon Escone. Pero vamos, todos, tío. Yo. Fui Pain. Yo, picha, tú me has visto. Me estás mirando todos como diciendo, Dillo, Dillo, por favor, Dillo. Turi, está intentando. Turi es en plan. ¿Por qué no me han dicho aún? Mira que está allá atrás. Blon. Yo. No, no, ninguna broma, ¿eh? Franco, no. Previsible, ¿no? No, hombre, venga. Forte, venga, que la hace ilusión. Forte, un guapero. Franco Gart. El Chemi del Puerto y el Quique de Madrid. Una pregunta, el equipete, va, me quedo con el Sai, que es muy guapo, tío. El Carter, loco. Has venido a un mal sitio para buscar gente guapa, ¿eh? El Soen. Tacho. Yo. Yo. ¿Preguntas tontas? Blon. No, el más feo diría que... No sé. Supongo que... Turi. Probablemente Navaja. RC, hermano. Blon. Kensuke. Quería participar. Sí, me hace que te participe. El Blon, con la gafa esa de John Lennon. No le va a hacer ilusión, Said. El PTA. Capo, 013. Feo, la madre que me parió. RC, sin duda, loco. Es feo. Va feo el beta, chaval. Tiene cara de caracol, hermano. Es que Dani tiene su toque, no le puedo insultar. Pero mira, el Navaja está ya retirado. Ese está ya en el asilo, tío. El Navaja, sin duda. Va feo antes, tío. Me viene por ahí con la cara de malillo, tío. Dani ahí con la carica y es que no se me resiste. Yo creo que Dani. Franco Carter, tío, ¿la habéis visto la cara? Tío, mirar dos veces, mirar dos veces. El Navaja de excursión. FRC es bastante feo, tío. A Turi. A mí. A mí. A mí. Al Blon. A mí mismo. FRC porque es muy pesado. O al beta, porque los hateo sin ser niño rata. O sea, que siendo niño rata fliparía. ¿A quién hatearía? Zasco Master 100%. Y además le copiaría, ¿sabes? Buah. A todos, a todos a saco. Hatearía al Soen, tío, por llevar la misma camiseta que yo. Cabrón, tío. Porque lo tengo cerca, tío. No estaba atracción, a ese hay que hatearlo. A Forte, porque cabrón se va de Erasmus, tío, y no deja para los demás. Al más feo. A BTA. Un pelirrojo. No me gustan los pelirrojos. Tío, aquí me encantaría hatear. Es que el BTA es muy hateable, tío. Es todo hateable. ¿Serías Pampón? De Zasco. De mí. Sí. De Blond. Lo amo. De Turi. De mí. De Frank, no, de varón, hombre. Del Zasco, venga, que hace ilusión también al chaval. De Franco Carte, por supuesto. De RC, tío, porque es muy pollo el cabrón. Ha entrado ahí de suerte, tío, exacto, y no para de rapear, tío. De nadie, los gentarios, nadie, sería el mayor hater. ¿Quién es el más mediático de toda la Red Bull para ti, capo? Vale, pues Arcano. De eso, es un grande, tío. Yo sería fan de Sweet Pain también. Del Navaja, tío. Venga. De Navaja. Porque juega LOL y los niños rata, pues más o menos. Sería fanboy de Turi, creo yo, tío. En esta nacional voy a ser el que más. Folle. Se saca el rabo. ¿Lo parta? Va a sorprender. El que más. El que más gane. No. Va a ser el que más
sea el puto. Tío, y ya está, esa mierda, tío. Haya quemado la batalla. Veces le regañe seguridad del hotel. Folle. Se esfuerce. Ahí lo dejo, tío. Un besito para todos. Sí, tío. Punto. Lo dejo ahí, chaval. Viole. Tarda de momento. Tarde llego, desde luego. O sea que por lo menos ese me lo podéis poner. Que más veces toque a la puerta de las azafatas sin recibir respuesta alguna. Sin duda. ¿La respuesta o qué? No, la respuesta. El que más haga el mongolo, el que más enamore. Va a gorronear del hotel. Tío, Arcano de esta nacional va a ser el más burlado, pero no es el que más. El que más. Se lo burle. Vale, venga, gracias, tío. Arcano de esta nacional va a ser el que más se lo burle. Porque estoy burlado. Vale, estos chavales son la puta polla todos. Hacedme un aplauso aquí, guay. ¡Ahí vamos! Nos vemos. Tengo un severo problema. Quiero llegar a mi sitio, que está ahí, el sitio ese, y claro, para llegar no hay hueco y no me dejan pasar. Entonces, me va a tocar ir gateando. Así que acompañadme en esta aventura. Vamos para allá. A ver. ¡Mierda! Está tapado. No quepo, ¿eh? ¡Ah! ¡Dios! ¡Alguien me está golpeando el culo! Estamos burlados. Bueno, el culo más deseado de todo Alicante. Aquí tenemos al Rubius saliendo. Sal para este lado. Puto Rubius. Madre mía. Estás burlado. Os ha molado, chiquis. Os ha molado. Yo he escuchado de primero gazpachos y ensaladas y casi me voy. ¡Carpacho! ¡Ah! Marco tiene canibis. Sí, sí, sí. Me mola tu rollo. Así me pongo a los pechos, ¿no? No, no, que va, esto es. Arcano. Arcano, ese último estaba tomado. Ahora, ¿qué hacemos? ¿Nos matamos? Con esto maté al último ganador de la batalla de los gallos. A ese tal Inver. Me comí una salchipop. It's me, Navalla. Me comí una salchipop. Y es la nariz de, yo qué sé, de Soen, no sé. Quita, coño, estoy jugando yo ahora. Oh, damn. Ahora venga, sácatela. Vamos a hacer una toma. Porque ya ocurrió y lo pasaste mal. Lo pasaste mal. Es algo que se quedará entre él y yo. Mira, vamos a hacer los típicos planos de los videoclips que se llevan ahora. Ah, ya está, tío, solo tienes que sacar esto, ya está. ¿Qué sale? Míralo, todo el clipaco. ¿Qué sale? Y ahora ya, todo el clipaco. La orejita, el logo del caballo. No tengo logo, tío. Sí, el caballo está ahí, lo que pasa es que no se ve. Me cargo a ese burro. Lo he grabado, tío. Vuelvo a hacer por si acaso. ¿Te has cagado, burril? Ana, vaya. Bim. Muere. No puede matarme con un cuchillo. Tío, por favor, deja de probarlo, tío. Imagínate, tío, ese vídeo, tío. Sería como una auténtica perra, tío. Me matas, tío. Sería brutal, tío. Hijo, lo monetizo todo. Por todo lo alto, Lo monetizo todo. ¿Tú crees que Arcano algún día será Rubius, tío? ¿Te acuerdas cuando querías ser youtuber? Arcano. Ay, perdón, agua. Mira, acércame la nariz un poquito. Válgame, chaval. Vaya porra, Un purilí.
Parece un modelo de una banda. Oye, Laura, explícanos qué tal la experiencia de Red Bull y los chavales. ¿Por qué lo tapas? ¿Por qué lo tapas, tía? Qué mala leche. Has hecho un almudenazo, ¿eh? No, tío, dejarte, por favor. Papo. Ahora sí que está grabando. Bienvenidos al videoblog de Capo 013 con Pic Touch en el objetivo. ¡Dadme esos likes arriba, hijos de pu! No ha tenido ridículo, ¿eh? Antes, hermano, pasa la tío. ¡Compa! ¡Te acabo de... ¡Ya está! Vaya, te va a tener que ya regalar un collar. Dile esto, primo, hazte una mortal, primo. Hazte una mortal, primo. Hazte la para atrás, hazte la mortal. Hola, me llamo Zasco. Mi bellota. Eso, que por qué te dicen, por qué te dicen el purili, el burrel. ¿Cómo se nota quién va a editar el vídeo, eh? Tiene libertad para decir todo. Cuéntalo. ¿Qué movidas hacéis vosotros? Contarnos vuestras movidas. No bailamos. ¿Qué tipo de baile? Flamenco. Fusión. Flamenco. Flamenco, fusión, electrodance. Electrodance, reggaetón. Jumping hop. Que lo dicen algunos. Hip hop. Breaking. Pues tú que bailas. Es la única habilidad que tenéis pinta de tener. Está burlado. No miras de nuevo, tío, es aquí. Está burlado. Estoy volado. He pillado el refri como siempre. No he enfocado un momentito, estaba rapeando. Bueno. Hola. Ses clients, on leur fait cracher les aveux d'avoir été aussi méchant qu'il est en ce moment avec eux. C'est une vraie langue de vipère, à toutes les heures ils nous scrutent et déballent ses commentaires. C'est une vraie langue de... C'est une vraie langue de vipère, une colère, une langue de pute, une méga su... Ya está convocado para la siguiente. Ya, cocinando skill, poniendo alicientes. Oh, bien. Se va calentando la cosa, se va calentando. On peut pas plaire à tout le monde, mais là c'est vraiment peu dire, car cette petite voix immonde nous empêche tous de dormir. Mais quand on en aura marre de cette boule de haine, on ramènera ce charognard vivre avec ses amis les hyènes. Pues esto ya arranca. De la lluvia de toda la vida. ¿Qué pasa, bien? Esta pata, la camiseta esta. Sí, pero se me ha quedado un pájaro, tío. Sí, Laura, ¿confirmas oficialmente nuestro matrimonio? Cayendo toda la chapa. Chao, no se la para ni de casillas. Mejor que te quitas la matrica y acudas casillas. En serio, chicos, solo son barrillas, son barrillas. Rimas de chiste, comen como natillas. Pero al revés, me ves o no, no dejo más de ver. Créeme, es el puto 109. El que fluye, el que se la saca en la vida del jodido cárcel. Forma otra cosa aparte. Esa vez empieza su sombra. Morgas. Esta mierda fiera, no podrás, soy Dani, te acelera, sacando de esta pena. Esta es mi atmósfera, pero no prospera, de veras, te tocaré las peras. Real.
Y ahora le toca el BTA sobre el instrumental. My love, nigga, cuando comillas flow bueno, los sobrego tengo rimas que te matan rata, siempre controlo el flujo, porque cuando rimo tengo estilo y suelo más hardcore que Satán antes de ser ángel caído. La VIP es allí, hermano. Miran a los ojos. Dámelo, dámelo, si pillo el micrófono esto sabe como el caramelo. Por eso mismo ya lo sabes que yo vengo y puedo. Cuando cojo el micrófono siempre yo voy por el cielo. ¿Qué coño está pasando? Yo sé que yo no me aguanta, porque si pillo el micro siempre los dejo en la raspa. Por eso mismo los dejaré en la llanta. Si yo huelo la hierba como la tercera planta. En el borde de los vientos siempre pues llega este momento. No me escucho, súbelo mejor porque yo traigo argumentos. Oh, mi hermano, por eso mismo estoy en otro plano. La pobre me está cara que se me queda mi italiano. Vengo de este barrio, siempre lo hacerlo de la manera que lo hago. No lo ves que mis males son grandes, los propago. Son grandes los profagos. Lo siento, yo hago migas porque soy un mago. Haciendo rap tranquilamente extra con estragos. Y es que bueno, cabros, quieres cobrar pues te pago. Lo siento, sabes que esta prosa de Bukowski, la cinta derramada por Barsky, con lazos de volea como Lewandowski, o sangre fría como a Miss Polanski. Estamos haciendo los dos guapos, sé que te he soñado. Yo sé que lo atrapo, mato a cada novato. Yo sé que se espera el nombre del capo. Yo soy de las mafias, gracias cuando le mato. Porque me pongo gorra y me emociono, es lo que tiene aquí. No veas como la pongo, puedo hacerlo diptongo. Me está guapo como el free que pongo, aunque parezca tonto. Quieres volar dentro de este compás. Tengo rap bueno, me doy cuenta que cuando sueno reviento. Yo me voy en clap. Quieren tener rap del bueno y suelo. Yo vengo, tengo toda la calidad. Quieren hacerlo perfecto en directo. Cuando el proyecto los versos dentro como clap. Que intento dormir la noche antes de ir a la de esto. Era las 3 más o menos, era tardecillo, pero digo, va, voy a dormir. De repente, desde la cama, empiezo a escuchar a un pavo gritando, llamado Capo 013, conocido por vosotros así, y le veo corriendo, pero así, te lo juro.